Gimikchai nibo mande jingpil ong·a. Raksamrangni ku·sik raka mikka kmanan bata. Oldakrangko mikchai nibo walo ki·china raka walo dakbok simsime donggipade bolwari mahari ong·a. Wa·chi mahari katta nama pangnan bija bitchi. Ra·man dongmano rike gala rangsa mahari. Walo rorana gonggipade do·ko mahari. Walo hengkok ra·e tusigipa mol Gitokko mikchai nibo mande jingpil ong·a. Raksamrangni ku·sik raka mikka kmanan bata. Oldakrangko mikchai nibo walo ki·china raka walo dakbok simsime donggipade bolwari mahari ong·a. Wa·chi mahari katta nama pangnan bija bitchi. Ra·man dongmano rike gala rangsa mahari. Walo rorana gonggipade do·ko mahari. Walo hengkok ra·e tusigipa mol Je video-kon ba gitkon na·simang knangaha, indina bilongen git-de ga·suengaha, indimina full video ga·subatgenkon anga chanchia. Indimina full video-ko mai dakgipa channel-o upload ka·gen ukode ma·sija. Indimina angaba ia channel-ni bimingkode nikja. Mai daken donengen. Indimina YouTube, Facebook-o viral ong·ani giminsa ba name nikani giminsa angni channel-o ra·napeming download ka·eming na·simangna wate pinikasan ong·aia. Indimina bilongen git-de ga·suengaha, na·simang knae taitai nibo. Indimina full video-ko sandibo ja·mano mai dake title dona na·simang search ka·e nitataibo. Bilongen git-de ga·suengaha. Gimik maharikono nange ring·aha. Bilongen nambeaha, nambeaha bro.